Dizgincenin birinci şkolunun eski binası 10 yıldan zeedä kapalı durdu. 2 yıl geeri küüyün öndercilii kendi kuvedindän örtüyü ötää-beeri yamadı. Bu verdi kolaylık binanın bir tarafında iki sport salonunu yapmaa, nereyi büün nicä küçüklär, ölä dä büüklär gezerlär. Ama binanın bir payı daanık kalêr. Bıldır bän çıktım iniţiativaylan deyni bu şkolaya yapmaa smeta, tehniçeskiy proekt deyni, yapmaa onun örtüsünü deyni bu binayı korumaa deyni ileri dooru burada bişeycik yapmaa. Bizdä plannarda var örtü yapmaa, sora da yapmaa burada kabinetlerdä remont deyni ileri dooru açmaa başka krujoklar deyni bu obyekt olsun soţial sport tarafından. Geçän yılda yapılmış proektä görä plannanêr örtünün hem odaların düzülmesi, hem binanın bir korpusunun yıkılması. Biz smetayı bıldır yaptık, hem ekspertiza yaptık bu binaya. Bizdä çıktı işlär hepsicii deyni bunu yapmaa örtüyü hem dä bir tarafını düzletmää, çıkêr 3,5 milion ley. Biz pek inanêrız, ani bu uurda bizä yardımcı olacek hem dä yannaşık bizimnän olacek bizim Gagauziyanın öndercileri, hem bir omuz da bizä koyacek respublikanın öndercileri. Primar çizgiledi, ani bölä obyektlerin düzülmesi için investiţiyaların verilmesi küüyün ilerlemesindä gelecektä belli olaceklar. Biz lääzım dooru prioritetleri koymaa. Prioritetler bizdä büünkü gün lääzım olsun uşaklar, gençlär, büük insannar, hem ilki bu uurda çalışmaa deyni insannar razvat olsunnar, deyni olsun bişeycik, nereyi uşaklar gelsinnär. Çünkü internet büün çok işlär yapêr. Ama yaptıynan bir islää iş obyekt, neredä geleceklär hem uşaklar, hem gençlär, hem büük insannar, bän sanêrım, ani bu erlär insanı da birleştirecek. Sport salonundan kaarä binada var tenis oynaması için masa da. Hem yaz zamanında burada şaşki oynaması için küüyün taa yaşlı insannarı da toplanêrlar. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.